Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo T.E. Rajo Bujang, pendiri Minang1.com. Ari kini Minang1.com ganok baumua 6 taun. Tapeknyo pado 9 September 2021. Ateh namo pandiri, ambo maucapkan salamaik ulang tahun kapado Minang Satu dan salamaik kapado saluruh tungganai Minang Satu, mulai dari pamimpin redaksi, pamimpin perusahaan, para wartawan di daerah, dengan ucapan semoga momentum ulang tahun ko bisa dijadian untuak mamikian kelanjutan kesuksesan Minang Satu. Mudahan ka muko Minang Satu semakin sukses dan semakin ditarimo dek khalayak Minangkabau, baik di kampuang maupun di rantau. Minang Satu, Minangkabau sabananyo. Salamaik ulang tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.